J'ai poignardé mon meilleur ami dans le dos. Un soir de pluie battante sur les quais de Seine. Et ce n'était pas une métaphore. Son sang a coulé comme un vin rouge bon marché, tachant les pavés luisants de Paris. Tandis que je murmurais, c'est pour le déjeuner que tu m'as volé. Et pour tout le reste. La police n'a rien trouvé. Pas encore. Mais je sais qu'il flaire l'odeur de la vengeance. Et si je suis encore libre, c'est parce que j'ai appris à enterrer les corps, littéralement. Et les secrets aussi. Paris. Cette ville des lumières qui cache tant d'ombre. M'a vu naître et me voir renaître en monstre. J'étais Antoine Duval. Un cadre moyen chez Lumière Capital. Une banque d'affaires nichée au cœur de la Défense. Où les tours de verre percent le ciel comme des lames affûtées. Mon bureau donnait sur l'Arc de Triomphe. Distant et moqueur. Rappel constant que la gloire est toujours à portée de main. Mais jamais pour les gens comme moi. Jusqu'à ce que Julien arrive. Julien Moreau. Mon frère de sang, depuis nos études à Sciences Po. Nous avions partagé des nuits blanches à disséquer les marchés financiers. Des verres de Bordeaux volés dans les caves paternelles. Et un rêve commun, conquérir le monde de la finance française. Ce bastion élitiste où les fils de bonne famille trinquent avec le caviar des actionnaires. Il était charmant. Julien. Avec son sourire de gamin des rues qui masque une ambition vorace. Moi. J'étais le cerveau. Le stratège discret. Celui qui peinait sur les tableurs Excel jusqu'à l'aube pendant qu'il charmait les cocktails. Tout a commencé par un déjeuner banal. Un mardi pluvieux de septembre. Notre cantine d'entreprise. Un self-service impersonnel au néon blafard. Servait ces sandwichs jambon beurre fades qui incarnent si bien la médiocrité française. J'avais commandé le mien. Payé avec mes points repas. Et je m'étais assis seul à une table collante. Mon laptop ouvert sur un projet secret, un algorithme de trading révolutionnaire. Baptisé Ombre Noire. Capable de prédire les krachs boursiers avec une précision diabolique. C'était mon ticket pour le sommet. Le fruit de 2 ans de labeur solitaire. Julien s'est assis en face de moi sans demander. Son plateau chargé comme un pillard. Antoine. Mon vieux, partage ton festin, a-t-il lancé. Son œil pétillant de cette malice complice. J'ai ri. Poussé mon assiette vers lui. Il a pris une bouchée. Puis 2. Et bientôt la moitié. Délicieux. Hein. Comme nos idées, a-t-il dit en jetant un œil indiscret sur mon écran. Je n'ai rien dit. C'était Julien. Après tout. Frère de sang. Le lendemain. Mon sandwich avait disparu de mon casier. Oubli de la cantine, me suis-je dit. Mais les jours suivants. C'était systématique, mon déjeuner volé. Remplacé par une note moqueuse, pour le bien commun. Hey. Julien. Bien sûr. Une blague. Pensais-je. Une façon de me rappeler notre jeunesse anarchique. Ces vols de croissants dans les boulangeries de Montmartre. Mais sous la surface. Quelque chose couvait. 3 mois plus tard. Lors d'une réunion du conseil. Notre PDG. Le glacial Henri de la Roche. A annoncé une restructuration. Messieurs. L'avenir appartient à l'innovation. Présentez-moi un projet qui sauve nos marges. Ou préparez vos CV. J'ai vu Julien se lever. Surire eclatant. Et dérouler Ombre Noire, comme si c'était sien. Les équations sur l'écran. Mes nuits blanches projetés en PowerPoint impeccable. C'est l'idée d'Antoine. Mais je l'ai peaufiné, a-t-il glissé en aparté. Assez fort pour que la salle entende. Peaufiné, il avait copié-collé mon code. Effacé mon nom des métadonnées. De la Roche a applaudi. Nommé Julien directeur adjoint sur le champ. Mon déjeuner volé était un leurre, mon empire. Lui. Avait été dévoré. J'ai ravalé ma rage ce soir-là. Dans mon appartement exigu du Marais. Un verre de cognac à la main. Les murs suintaient d'humidité. Comme mes yeux. Phénix ou rat d'égout. J'ai choisi le premier.
La revanche n'est pas un sprint. C'est un marathon parisien, semé d'embûches et de crottes de chien. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Julien gravitait les échelons comme un serpent graisseux. Son bureau désormais au 42e étage, avec vue sur l'esplanade. Moi, relégué aux sous-sols administratifs, je triais des factures pour des stagiaires qui me regardaient de travers. Antoine, t'as l'air d'un fantôme, me lança-t-il un jour dans l'ascenseur. Son parfum Chanel étouffant l'air confiné. Rejoins l'équipe gagnante. Hein. On a besoin de ton. Flair. Son clin d'œil était une lame. J'ai souri. Serré les dents jusqu'au sang. Bientôt. Julian. Bientôt. Mais la trahison ne s'arrêtait pas là. Un soir, fouillant dans les archives numériques, un accès que j'avais conservé. Vestige de mon ancien rôle, je découvris l'étendue du vol. Des emails échangés avec des investisseurs qataris. Signés de son nom, mais truffés de mes analyses. Pire, une clause cachée dans le contrat des « ombres noires ». Un backdoor qui siphonnait 2% des transactions vers un compte offshore. Pas une erreur, une malversation délibérée. Julien n'avait pas seulement volé mon idée, il l'avait pervertie en arme de destruction personnelle. Et moi, j'étais listé comme co-auteur. Une signature falsifiée sur les documents internes. Si l'affaire éclatait, je plongerais avec lui, bouc émissaire parfait. La nuit, je marchais le long de la Seine. Les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau noire comme des spectres moqueurs. Paris. Ma ville bien-aimée. Semua Itengeole. Chaque café fumant me rappelait nos confidences chez les deux magots, où Julien jurait fidélité éternelle. Frère contre le monde. Antoine. Contre les bourgeois. Contre le système. Mensonges. Sa famille. Ces moraux de province qui sentaient le vinaigre. L'avaient propulsé par des pistonnages occultes. Moi, orphelin d'un père ouvrier Renault. Je n'avais que mon cerveau. Le plan germa lors d'une veillée solitaire au Père-Lachaise. Face à la tombe de Jim Morrison, ironie du sort. Un exilé américain chantant la révolte. Et si je faisais de Julien l'exilé, pas une mort physique. Non, trop vulgaire. Trop américain. Une destruction française, lente. Bureaucratique. Impitoyable. J'infiltrai d'abord son cercle. Une promotion factice comme analyste junior sous ses ordres. Acceptée avec un haussement d'épaule théâtral. Pour le bien de l'équipe, dis-je. Il rit. Me tapa l'épaule. Aveugle. Mon premier coup, les ragots. À la machine à café. Je semai le doute. Julian. Oh. Il est brillant. Mais c'est qatari. Disons qu'il s'est négocié. Les murmures s'amplifièrent. Pot de vin. Nepotism. De la Roche. Paranoïaque comme tout bon PDG hexagonal. Ordonna un audit interne. Julian Paniqua. Me convoqua dans son bureau vitré. Antoine. Tu sais quelque chose? Ces rumeurs. Ses yeux. Pour la première fois. Trahissaient la peur. Je feignis l'innocence. Moi? Jamais. Mais prudence. Mon frère. Paris adore les chutes. L'audit révéla des irrégularités mineures, rien de fatal. Mais assez pour le suspendre 15 jours. Il rentra chez lui. À Neuilly. Sa femme Élise, une beauté blonde aux airs de mannequin Lancôme, me contacta discrètement. Antoine. Julien est déprimé. Il parle de toi sans cesse. De vos souvenirs. Une ouverture. J'invitai Élise à dîner. Au Procope. Berceau des Lumières. Vin rouge. Confessions Voiles. Elle ignorait tout. Bien sûr, Julien la tenait dans l'ignorance. Trophy domestique. Mais je vis la faille, son ambition dévorait leur mariage.
Il change. Antoine. Il n'est plus l'homme que j'ai épousé. Je hochai la tête. Posai ma main sur la sienne. Graine plantée. Pendant sa suspension, je fouillai son ordinateur, un mot de passe stupide. Frères-de-Sang 42. Les dossiers étaient un trésor, correspondance avec un hacker serbe pour le backdoor. Des virements occultes vers une société écran à Monaco. Et un secret plus sombre. Julien avait falsifié des rapports pour couvrir un scandale chez un client. Une banque régionale impliquée dans le blanchiment d'argent mafieux corse. Des vies ruinées. Des familles brisées, et mon nom. Encore. Comme approbateur fictif. J'étais son bouclier humain. La rage me consuma. Je composai un email anonyme à la brigade financière. Pièce jointe cryptée. Mais pas tout, juste assez pour titiller. Julian Revent. Bleem. Accusant des ennemis internes. Il me confia même, Antoine. Si ça pète. On coule ensemble. Tu signes tout. Hein. Son rire nerveux était une confession. Je hochai la tête. Frère de sang. Jusqu'à la lame. Bientôt. Les enquêteurs débarquèrent. Perquisitions discreets. Au 42e étage. De la Roche. Furiex. Pointa Julien du doigt. Expliquez-vous. Moreau. Il balbutia. Me désigna. C'est Antoine. Son algorithme. Ses idées folles. Traison en Miroir. J'étais prêt. Un enregistrement caché. Notre conversation dans l'ascenseur. Où il admettait le vol. Peaufiné. Mon cul, craché aux flics. Micro tendu. Julian Essefandra. Visage crayeux. Antoine. Non. Mais ce n'était que le début. La braille vengeance attendait. Tapis dans les ombres de Belleville. Les menottes cliquetèrent sur les poignets de Julien comme un toast macabre. La presse people s'empara de l'affaire, scandale à la défense. Le Golden Boy de la finance dans la tourmente, titra le Figaro. Avec une photo volée de lui. Haggard. Escorté par des agents en civil. Élise m'appela en larmes, il jure que c'est un complot. Antoine. Dis-moi la vérité. Je la rejoignis chez elle. Un duplex cossu au plafond mouluré. Imprégné d'odeur de Chanel et de trahison. La vérité. Elise. C'est que Julien m'a sacrifié pour son trône. Elle pleura. S'effondra contre moi. Cette nuit-là, nos corps se mêlèrent dans un tourbillon de désespoir, vengeance charnelle. Ou amour naissant. Les frontières s'effaçaient. Julien fut placé en détention provisoire à Fresnes. Cette forteresse grise au sud de Paris. Où les cols blancs côtoient les truands. Yevisitai. Sous prétexte de soutien fraternel. À travers la vitre crasseuse. Son visage était un masque brisé. Pourquoi? Antoine, on était pareil. Pareil, lui. Le voleur de rêve. Moi. L'araignée tissant sa toile. Parce que tu as pris plus que mon déjeuner. Julian. Tu as pris mon âme. Il rite. Amer. Et Élise, elle t'appelle déjà mon sauveur? Le serpent luisait encore. Iesuris. Peut-être. Delaroche me promut directeur adjoint. Un geste de gratitud teinté de suspicion. Duval. Vous avez sauvé la banque. Mais surveillez vos arrières. Paris oublie rien. Effectivement. Tout le monde me surveillait désormais. Les collègues chuchotaient, il a balancé son pote pour grimper. Les actionnaires. Ces requins en costume sur mesure. Me jaugeaient lors des dîners au Plaza Athénée. Étais-je le héros ou le Judas? La presse. Elle. Hésitait. Articles élogieux sur ma bravoure éthique. Contre-coups anonymes sur des forums financiers m'accusant de jalousie mesquine. Mais le vrai poison coulait plus profond. Lors d'une perquisition secondaire.
Les flics trouvèrent mon nom sur les faux documents. Monsieur Duval. Une petite discussion me lança l'inspecteur Leclerc. Un flic bedonnant à l'accent marseillais. Dans un bureau anonyme du quai des Orfèvres. Votre signature ici. Et là. Curieux. Non. Je feignis la stupeur. Falsify. Inspecteur. Julien était malin. Il ricana. Malin. Oui. Mais vous, vous étiez son ombre. L'interrogatoire dura des heures. Café froid et questions vicieuses. Libéré sans charge, pour l'instant, je rentrai chez moi. Trempé de sueur. Le cœur battant la chamade. Gánh tội thay người khác, vòi mon pha đây. Un boulet français. Administratif et inexorable. Élise devint mon encre. Ou ma faiblesse. Nos rendez-vous clandestins dans des bistrots de Montparnasse. Où le vin coulait comme des aveux. Julien m'a menti sur tout, murmura-t-elle un soir. Ses doigts entrelacés aux miens. Les voyages d'affaires, des week-ends avec sa secrétaire. Les promotions, volées à des gens comme toi. Elle ignorait le détail du bac d'or. Mais sentait le vide. Je la consolai. Semant des graines de haine. Bientôt. Elle accepta de témoigner contre lui, il m'a forcé à signer des procurations bidons. Un coup bas. Mais nécessaire. Julien riposta depuis sa cellule. Des lettres anonymes atterrirent sur mon paillasson. Traître. Ton tour vient. Puis. Un appel masqué. Sa voix. Rauque. Antoine. J'ai des amis dehors. Des Corses. Tu sais de quoi je parle. Les mafieux du blanchiment. Bien sûr. La nuit suivante. Mon appartement fut cambriolé, rien de volé. Juste un message gravé sur le miroir, frère jusqu'au sang. La peur s'insinua. UAM et poisseuse. Comme le brouillard automnal sur la Marne. Je contre-attaquai par l'ombre. Contacter un privé. Un ex-flic nommé Raoul. Aux cicatrices de Barbouze. Fouiller le passé de Moreau. Tout. Pour 5 000 €, mon épargne de misère. Il déterra un squelette. Julien avait causé la ruine de son propre père. Un vigneron bordelais. En spéculant sur ses terres familiales. Suicide par pendaison. Quand Julien avait 18 ans. Il a enterré sa profond, grogna Raoul. Dossier en main. Et votre nom, sur les faux actes de vente. Vous gantez encore. Le twist familial me frappa comme un coup de butoir. Julien n'était pas un opportuniste, c'était un monstre en série. Un parricide indirect. La vengeance prit une teinte personnelle. Presque édipienne, du pur Freud parisien. J'envoyai le dossier à Élise. Elle vomit. Puis jura, je divorce. Et je te veux, Antoine. Mais les Corses rôdaient. Une voiture noire me suivit rue de Rivoli. Phares aveuglants dans le rétroviseur. Je changeai de cap. Filai vers les catacombes, ironie. Ces ossuaires souterrains où Paris enterre ses morts. Là. Dans l'humidité sépulcrale. Je planifiai le coup fatal, pas un meurtre. Mais une confession forcée. Julien l'avait fait pour moi, je lui rendrai l'appareil. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul. Neige rare et sale maculant les haussmanniens. L'affaire Moreau enflamma les tribunaux, audience préliminaire au palais de justice. Cette nef gothique où la guillotine hante encore les murs. Julien. En costume froissé. Plaida l'innocence. Me désignant comme le vrai cerveau. Rongé par l'envie. Les flashs crépitèrent. Je lus dans Le Monde Duval vs Moreau, guerre fratricide ou complot interne. Les commentateurs s'en donnaient à cœur joie. Divisant l'opinion, héros intègres pour les uns. Serpents pour les autres. Ma promotion, contestée par des pétitions internes, justice pour Julien. Élise. Désormais ma compagne officieuse. S'installa chez moi.
Nos nuits étaient un mélange de passion et de paranoïa. Verrou triplé. Rideau tires. Et si c'est vrai? Pour les Corses, murmurait-elle. Blottie contre moi. Je la rassurais. Mais intérieurement. La tensión montait. Un ressort UAM prêt à céder. Raoul. Mon privé. Confirma, des types louches à l'entrée de Fresnes. Lien avec le clan Paoli. Les mafieux insulaires. Impitoyables. Prêts à laver l'honneur de leur partenaire trahi. Je décidai d'accélérer. Une visite programmée à Julien. Sous surveillance renforcée. Antoine. Tu viens admirer ton œuvre? Crachatait-il. Menottes aux chevilles. Je glissai un papier sous la vitre, extrait du dossier paternel. Ses yeux s'écarquillèrent. Comment. Frère de sang. Souviens-toi. Je sais tout. Il blêmit. Puis rit, un rire fou. D-Sax. Père, c'était un accident. Il bouvait. Il a perdu gros. Mais toi, tu vas payer pour Élise. Menace voilée. Mais réelle, il avait des complices dehors. De retour à la défense. De la Roche me convoqua. Duval. L'audit final. Votre nom ressort encore. Nettoyez ça. Ou la porte. Et pire. Les menottes. Décision causant controverse. Je falsifiais des logs. Effaçant mes signatures en incriminant un tiers, un IT stagiaire innocent. Un gamín de banlieue. Moralement abject? Oui. Nécessaire? Absolument. Le gosse prit les soupçons. Pleura en réunion, mais je n'ai rien fait. Je détournai les yeux. Gánh tội thay, Lesico continuai. Les Corses frappèrent alors. Une nuit. Sortant d'un opéra à Bastille, la Traviata. Ironie du destin. Une ombre surgit. Couteau contre ma gorge. Accent corse rauque, Moreau te salue. Iemet batis. Poing dans la figure. Fuite éperdue dans les ruelles. Sang sur mon col. Hématome au maxillaire. Élise pensa mes plaies. Historique. Fuise. Antoine. Avec moi. En Espagne. Fior. Non. C'était le moment du chaos trao. Je contatsetai Lacler. L'inspecteur. J'ai des infos sur les Corses. En échange. Protégez-moi. Rendez-vous dans un bar miteux de Pigalle. Jazz enfumé en fond. Je livrai des preuves, virement traçable. Nom de mule. En retour. Il promit une garde rapprochée. Mais le twist, Leclerc était corrompu. Palmé par les mêmes Corses. Désolé. Duval. Moreau paie bien. Coup de matraque. Ténébreuse. Réveillé dans un entrepôt désaffecté de Pantin. Ligote. Face à deux brutes tatouées. Parle. Ou on t'ouvre comme un pastis. Téléphone de Julien en visio. Bienvenue dans mon monde. Frère. Son sourire. Victorieux. Il avait lutté. Retourné la situation. Ton audit, saboté par mes soins. De la roche, c'est tout. Tu as falsifié pour te couvrir. Tu tombes avec moi. Le désespoir me submergea. Phoenix calcine. Mais dans ma poche. Un micro caché, cadeau de Raoul. Tout enregistré, aveu. Menace. C'est fini. Julian. Murmurae. Les brutes hésitèrent. Je bondis. Renverser une étagère. Chaos de métal et de cris. Fuite dans la nuit industrielle. Sirène hurlant au loin. L'aube se leva sur un Paris assoupi. Mais pas moi. Essoufflé. Ensanglanté. Je frappai à la porte d'Élise. Non. Chez Raoul. Écoutez ça, altéjeux. Micro tendu. Ses yeux s'allumèrent. Jackpot.
Vous êtes un mort en sursis. Duval. Mais on va les niquer. Plan ourdi en urgence, diffuser l'enregistrement à la presse. À la brigade. Et aux Corses même, division semée dans leurs rangs. Le scoop éclata comme une bombe. France Inter. 8 heures. Trafic corse dans la finance, enregistrement choc impliquant Julien Moreau. Extrait diffusé. Sa voix. Claire comme un couperet. Tue-le. Et fais-le passer pour un suicide. L'opinion bascula. Julien. Non plus Golden Boy. Mais diable en costume. Manifestation devant le palais, justice pour les victimes. VS, complot Duval-Moreau. Les lecteurs de Libération débattaient enflammés. Antoine est un justicier ou un manipulateur. Chia PHE. Tension palpable. De la Roche paniqua. Annula ma promotion. Duval. Vous êtes toxique. Mais trop tard, l'audit final. Boosté par l'enregistrement. Révéla le pot aux roses. Le stagiaire innocent blanchi. Moi. Héros malgré moi. Non, bouc émissaire recyclé. Les Corses. Eux. Se déchirèrent, un clan accusa l'autre de trahison. Fusillade à Ajaccio, relayée par le Corse Matin. Julien craqua en cellule. Tentative de suicide. Tuyau de lit noué autour du cou. Sauve in extremis. Il implora un deal, tout avoué, en échange d'une peine réduite. Son avocat, un requin parisien, négocia 15 ans ferme. Plus restitution. Mais le twist final germait. Lors d'une dernière visite, autorisée par pitié judiciaire, il murmura, Antoine. Le secret. Père. Ce n'était pas un accident. J'ai trafiqué les comptes pour qu'ils sautent. Et toi, tu savais pour ta mère. Ma mère, morte dans un accident de voiture quand j'avais 10 ans. Pile au moment où Julien et moi nous étions liés à Sciences Po. Mensonge, grogné-jeu. Il rit faiblement. Demande à Raoul. Il a creusé pour toi. Non, elle couchait avec mon père. Il l'a payé pour des infos sur Renault, grève sabotée. Quand ça a pété, il l'a fait taire. Et moi, j'ai couvert. En te sauvant la mise sur ton premier job. Frère de sang. Avec du sang sur les mains. Le monde vacilla. Ma vengeance. Bâtie sur la sienne. Était un miroir brisé. Étais-je le vengeur ou le fils d'une traîtresse? Elise. Apprenant la nouvelle via Raoul. Me confronta. Antoine. Est-ce vrai? Ta mère. Une espionne. Larme. Chris. Non. Julien ment pour me briser. Mais le doute s'insinua. UAM comme la scène en crue. Le procès arriva. Cirque médiatique sous les dorures du palais. Julian. Amaigri. Plida coupable. Mais accusa. Duval savait tout. Il a falsifié pour se couvrir. Ruiné des innocents. Le stagiaire témoigna. Voix chevrotante. Monsieur Duval m'a accusé injustement. Public divisé. Applaudissements pour moi. Hué pour lui. De la Roche. Cité comme témoin. L'achat. Duval a sauvé l'entreprise. Mais à quel prix? Ma plaidoirie. Face au juge impassible, j'ai été trahi. Forcé à porter le péché d'un frère. La vengeance n'est pas un crime, c'est une justice défaillante. Verdict. Julian. 20 ans. Moi. Acquit. Mais marqué, enquête ouverte sur ma falsification mineure. Libera. Mais enchaîné. Paris me toisate. Lumière moqueuse sur la tour Eiffel, scintillant comme un œil accusateur. Elisa partit. Valise en main. Je t'aime. Antoine. Mais ce poison. Trop. Seule ombre dans la victoire. Raoul. Payé grassement. Disparu en Corse, pour clore le chapitre, dit-il. Les Corses. Éclase.
Clan en guerre. Mais un colis anonyme atterrit, un sandwich jambon-beurre. Moissy. Message clair. De la Roche offrit une indemnité. Un nouveau départ, à Londres. Duval. Paris est petit. Yerefusai. Non, je pris le siège du PDG. Par vote d'actionnaires éblouis par le sauvetage. Ironie suprême, le trône volé à Julien. Maintenant mien. Mais la surveillance persistait, flic en civil au briefing. Collègue au sourire faux. Héros ou monstre? Titre à l'Express. Débats enflammés sur les plateaux, la finance française pourrie de l'intérieur. Duval est le symptôme. Le twist final frappa comme un éclair, une lettre de Julien. Depuis sa cellule. Antoine. Ta mère? Vrai. Mais j'ai menti sur le reste. C'est moi qui ai conduit la voiture ce soir-là. Ivres. Après une fête. Elle riait. Disait que tu deviendrais grand. Panique. Virage serré. J'ai fui. Enterré le secret. Pour te protéger. Frère. Ou pour me protéger. Choices. Chalk. Ma vengeance. Un fratricide involontaire. J'ai pleuré. Seul dans le bureau au 42e. Vue sur l'arc, triomphe ou tombeau. Bi-kịch. Ou catharsis. J'ai brûlé la lettre. Avalé un dernier cognac. Demain. L'Empire m'attendait. Mais désormais. Tout le monde me surveillait. Et moi. Je me surveillais. Ombre de moi-même. Fin. Ou début d'une nouvelle ombre. Paris Jugera.